sawv daws kev nyuaj siab. Kua muag iab peb tsis pub nchuav, los peb tuav peb lub neej Hmoob, kom peb Hmoob tsuas muaj vam meej, kom peb tsheej ib haiv neeg zoo. Yam tso ntoo hla ntsuab xwb xiab, lub neej tshiab Hmoob neej pem suab, kom txawj dua ua tau yam zoo. Tig los mloog Hmoob xov tooj cua, kom peb txhua tus kaj siab lug. Hmoob muaj tug thiaj yog Hmoob li, tsis raug tsim Hmoob tsis raug thuam. Cov laus hluas kom txoj sia ntev, lub neej phem ua raug quab yuam. Li dev npua kom txhob muaj ntxiv, los peb tiv thaiv peb haiv Hmoob, txhob pub poob raug luag caij tsuj. Los Hmoob dub Hmoob dawb Hmoob ntsuab, los peb txhua tus los koom pawg, los peb khaws tsuj vaj hneev taw, kom luag ntshaw luag ntshai peb Hmoob. Txhob yuam Hmoob yog tsis txhaum cai, txhob muab dai li qee leej nom, txhob muab txhom li txiv Vaj Pov, kom tau nom li Obama, kom tau laj kam li Meskas, txhob raug dag li Hmoob yav tag. Lub neej ntshav kom peb Hmoob muaj, lub kua muag kom tu nrho mus. Hmoob muaj tug vam meej zuj zus, li lwm tus muaj li lwm haiv, tau huab tais li neeg kheb dub, es los hlub peb haiv neeg Hmoob. Kuv thov qhoob los xaus li no, kuv thov qhoob los xaus li no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov hmov thiab tshua sawv daws. Nyob zoo, ntawm no yog Peter Nom Phiaj Xyooj ntawm KPMP 1600 AM. Hnub no yog hnub Friday, lub ob hlis ntuj tim 26, 2016. Kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no kuv txoj kev foom kos ua neeb kho talking point, kuv muab tso hais tias yog vim li cas peb Hmoob no pheej raug maj sua siv peb ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam. Dhau tas li ntawd, yog ib tug me nyuam tub Hmoob thiab kuv hais xov tooj cua tau 20 tawm lub xyoo no, pheej poob los rau saum lo lus hais tias yog li cas es peb Hmoob no pheej yuav ua heev rau Hmoob xwb, es peb tsis muaj peev xwm ua heev rau maj sua. Es yog vim li cas peb pheej kawm tsis tau peb cov npus khiab los peb cov lesson uas maj sua tsim txom peb thiab peb tsim txom peb? Yog vim li cas peb yeej tsis paub peb txoj xa xa nas kab li kev cai kom meej meej hais tias peb ua tej nyuag no ces zoo li me nyuam yaus kawm ntawv hoob ob ua niam tais yawm txiv xwb. Es kawm ntawv hoob ob ces muaj xya xyoo yim xyoo uas tab tom nim no txawj txawj qog ua niam tais yawm txiv. Yog vim li cas lub sij hawm no mas lawv muab xeem no, maj sua muab xeem no coj los tawm tag xeem tod, lub sij hawm tod mas lawv muab cov tod coj los tsim cov tom no, tsim cov no tag, tsim cov tod ntag. Es puas tas kuv tham ntev loo tias lawv muab peb siv ua tus dev caum kauv ntag. Yog vim li cas peb Hmoob ib co twb yog cov coj lawm lauj, coj ces yog pab thas lauj, pab thas ces yog leader lauj, leader ces txhais tau tias yus lij yus coj cov neeg mus rau qhov zoo, rua thwm qhab hais tias yus rov qab mus thawj yus tus yeeb ncuab uas yus nrog luag sib ntaus sib tua, xyov luag tuag lawm pes tsawg pua pes tsawg txhiab tus tub rog, ces mus txog ces luag maj mam lom yus, maj mam hlais yus ces yus tuag. Tej zaum muaj tej qhov yooj yooj yim tias, ha, tsis kawm ua luam dej li ces yus poob dej los lim kiag rau zaj xwb los? Los yog poob ntau peb plaub tug ces kom mus phauj tuaj tsaws tag ces yus yeej tsis kawm ua luam dej li ces yus rov qab poob yus los? Yog yus tsis thov kom mus phauj tuaj tsaws es yus nthe qho tias tej me tub me nyuam txhua txhua tus txawj xyaum ua luam dej es nyaj poob tsawg zog pob? Puas yog peb Hmoob no ruam heev? Puas yog peb Hmoob no tsis muaj lub hom phiaj? Es kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, muaj ntau ntau pua qhov ntshe tseem yog txhiab qhov uas peb Hmoob tsis muaj teb tsis muaj chaw. Tsis yog peb tsis muaj teb chaws xwb, peb yeej tuav tsis tau ib lub nroog, los yog keeb kwm tias Hmoob yeej muaj los peb tawg teb chaws los mus rau, peb tawg region los mus rau, peb tawg npab los mus rau, peb tawg zej tawg zos, tawg kwv tawg tij, tawg niam tawg txiv. Qhov ntawd yog txhais tau li cas no? Vauv nyob Suav teb Hmoob muaj teb chaws ntau txhiab xyoo los lawm. Thaum peb los txog rau peb teb chaws, nais phoo lawv muaj lawv region, lawv muaj lawv phaj ob phaj txoos. Tom qab no teb chaws tawg 75, Hmoob muaj Hmoob territory nyob Khiam Phij Xej Xaiv Xu Pom. 75 peb ib co khiav tuaj nyob teb chaws no peb muaj ib ob lub koom haum xwb. Tam sim no peb muaj ntau lub koom haum. Peb nyob Suav teb noj ib lub peb caug, peb nyob Nplog teb peb noj ib lub peb caug, nyob Hmoob teb noj ib lub peb caug, nyob teb chaws Amelikas peb noj 30 lub 9 hlis ti nkaus rau lub 1 hlis. Ho yog tham tej no xwb mas xav tuag xwb los puas yog, tsis xav ua neej nyob li lawm. Tab sis cia hnub no es kuv muab nws narrow down, kuv muab nws tso nqaij nqaij, es tham ib ob lo ntawm qhov tias yog vim li cas peb ho tas laus li ntawd. Mas rov qab tham poob rau cov qub lus feem ntau uas Amelikas lawv hais tias basic. Ok, cov yooj yooj yim, cov qhov hu tham ma das xwb es peb tsis ua tej ntawd ces peb tsis tau qhov uas peb tsis ua tej yooj yooj yim. Es puas muaj qhov yooj yooj yim mas? Yog koj yuav kawm phais neeg, yuav kawm mus saum hli, yuav kawm tsav lub nyoob hoom, yes, nyuaj los mas. Tiam sis peb twb tsis tau tham txog qhov ntawd na, peb tham txog qhov basic, yooj yooj yim xwb na. Es peb twb tsis tau mus txog qhab tob tob hais tias yuav rau kawm, peb kawm cov yooj yooj yim xwb, peb yeej tsis xav kawm li ntag. Tus twg tham txog li ntawd ces nyob peb teb chaws tua pov tseg xwb ntag. Yog yuav hais ces peb kuj ruam heev thiab puas yog? Yog. Nyaj tsis yog ruam piav teb, tab sis ruam saum lub siab lub ntsws. Es yog vim li cas peb pheej ho muaj teeb meem tag npaum li no? Noj ib lub 30 mus rau noj 30, peb lub, noj 30, 30 lub, 300 lub. Tawg teb tawg chaw tsib txhiab xyoo los lawm, txog niaj hnub nim no nyuam qhuav lub 2 hlis ntuj no, yawg Xoom Ntav Yias Lis Hawj luag cov no raug ncaws taws thaum luag tau noj. Ho ntau heev tham tsis paub tag los. Cia kuv rov qab muab lub hom phiaj coj los tham rau peb yog, Amelikas lawv hu ua lub goal, ok, goal, G-O-A-L, lub goal uas luag txhua txhua tus neeg, vam meej thaj yeeb nyab xeeb nplua nuj muaj nyiaj, txhua txhua tus neeg txawj ntse kawm tag doctor, bachelor degree, txhua txhua haiv neeg muaj teb muaj chaw li Amelikas, Fab Kis, Askiv, Suav, txhua txhua tus me nyuam kawm tag doctor, kawm tag master, txhua txhua cov kwv tij uas luag nplua nuj los tus Hmoob nplua nuj los tus Amelikas nplua nuj lawm mas luag yuav tsum muaj luag lub hom phiaj. Lub hom phiaj Amelikas tias lub goal. Lub goal Amelikas phau ntawv Webster Dictionary, Amelikas cov lus txhais lus Amelikas hais tias a goal is a desired result that a person or a system plans and commit to achieve. Kuv muab txhais tau lus Hmoob hais tias lub hom phiaj yog ib qho desire, qhov yus nyiam nyiam ntawm txoj kev uas nws tau qhov ntawd ces yuav tawm los, desire result, result ces qhov tshwm sim los kawj khwb mas. Ok, lub hom phiaj yog qhov yus nyiam, qhov desire yus nyiam kom nws tshwm sim los ntawm ib tug neeg los yog ib co system los government puas tej no, es nws tshwm sim los es yus ua kom tau qhov ntawd. Peb puas muaj lub hom phiaj mas? Nug koj tus kheej saib, yog koj zoo ib yam li kuv na, los zoo ib yam li peb Hmoob feem coob uas keeb kwm khaws cia tseg tias Hmoob nyob Minnesota, the capital of the Hmong people, peb muaj 42%. An dai kiam pin. Txhais tau tias yog peb muaj 10 tus coj ces plaub tug thiab an dai kiam pin xwb cov ces tsis tau no. Tu siab li tej no. Tsis ua li cas. Hom phiaj, lub goal, lub hom phiaj no mas cia kuv muab nws txhais kom meej meej rau peb Hmoob tso kuv mam piav mus ntxiv, ok. Hom no mas thaum ub peb nyob rau peb teb chaws es kuv yog kuv txiv tus tub hlob ces tej tsam kuv zoo li kuv txiv tus kwv. Kuv txiv yuav mus qhov twg ces ib leeg ces tsis muaj tus nrog ua ke ces tsum coj kuv. Mas luaj teb tag xwb mas kuv txiv twb yuav mus xyuas thaj teb tshiab ntawd. Hmoob qhov system ces koj mus xyuas thaj teb no ces mus ncig tsuag tsuag deb tsawv los mus tsis tau muaj leej twg try mus phua hom rau. Ces kuv txiv ntov tsawb tsuag tsuag li plaub tsib tug pom luaj tsuag tsuag ib nyuag koog ntawd ces muab ib tug ntoo txiav kiag, phua kiag ces txiv kev tug ntoo los try zoo li tus maib ka kheem rau ntawd. Ho yog cov ntoo loj ces twm tsuag tsuag twm tsuag tsuag tej tug phom ces try rau ntawd. Try ncaj ncaj ntawd pem mus txog pem, try ncaj tod txhais ncaj tod ces luag tuaj pom thiab ho leej twg twb hom lawm. Tu siab heev mas mus nram zos mas noog seb leej twg yog tus hom thiab seb nws puas ua nws tsis ua no los thov peb ua. Tej tsam no puas yog mus txog qhov luag twb hom mus phua tag, tub laus tsis laib lawm, wb mam mus nrhiav lwm qhov. Ces tej tsam los txog nram tsev ces leej twg yog tus hom ntawd, tus no tus hom, hom tab sis kuv ua tsis tas ces koj ua koj ua los mas. Ces tau ua. Ok, so hom phiaj no ces yus qhov tias yus yeej muab mais tseg lawm. ces yog hais li Amelikas hais ces nws yog lub goal. Yus qhov desire result, yus qhov uas xav tshwm sim tau los ntawm lub goal ntawd ces luaj thaj teb ntawd, hlawv thaj teb ntawd, cog thaj teb ntawd, nplej siav nplej zoo ces tau nplej noj, los yog pob kws siav pob kws zoo ces tau pob kws noj, los yog yeeb zoo ces tau yeeb hlais ces tau khaub ncaws hnav. Qhov ntawd yog nws qhov desire result. Desire no mas yog yuav nyiaj nyiaj qhov tshwm sim, qhov result ces qhov hej phum. Ok, ces lub hom phiaj yog qhov zoo li ntawd. Ces muab txhais ntxiv thiab hom, ces yog yuav muaj hom teb, hom av, hom teb hom chaw, hom qhov nyiaj qhov kub, hom poj niam, hom hluas nkauj, hom txiv. Puas yog? Yog poj niam txiv neej ces peb tsis hu hom, peb tias qhaib. Ok, nim no phiaj ne, hom phiaj ne, peb muab Amelikas lo lus goal no coj los txhais meej, hom ces yog qhov hom, phiaj ne yog dab tsi? Feem coob nyaj peb sawv daws paub los tsis cov hluas, cov ho tsis tua phom, cov ho tsis tua nas tua noog, tsis tua hneev ces tej zaum tsis paub. Phiaj ces yog daim uas yus coj mus cuab tau es yus tua ntag. Ok, ces hom ces yuav muab hom tab sis daim phiaj ces yus coj mus cuab rau ces yus tua ntag. Peb cov nyiam nyiam tua nas tua mos lwj no mas nyob tim ub mas peb sim peb rab hneev mas yog rab hneev tsis raug mas peb ua li cas los ua li ntawd. Xuas rab hneev no tua nws pheej zij phab xis lawm xwb ntag ces tsuj ob peb teg phab xis ntawd kom nws tuag zog me ntsis seb puas haum. Tsuj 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 pes tsawg los puas raug li qub ces xuas riam no ib nyuag chais ib nyuag chais ib nyuag chais kom tus nta ntawd nyias zog es kom hnyav ib yam li sab nrad es tua kom raug lub hom phiaj ntag. Tua yog yaw lawm ces kho li ub li no rau kom ntsaus, puab quav ciab rau kom ntsaus ntag. Tua kom raug ntag. Peb nyob teb chaws no mas peb sim phom, sim phom mas peb mus cuab ib daim phiaj nyob rau tid ntag. Koj tua plaub tsib teg rau tsis pom li, ho, xyov nws zij nws sab twg li lawm puas yog? Ces yog li ntawd ces mus txog tua kom ze soj, mus ze ze koj tua teg, ua chwv tus ntoo phab xis xwb. Daim phiaj nyob rau nruab nrab no tus ntoo mas yuav tau tsum muab nws ntsw los phab lauj lawm. Koj ntsw tsuag tsuag ntsw tsuag tsuag npaum no los rau phab lauj khwv yees xwb, rov qab mus tuaj tom qhov koj xub sim tod tib phom ob peb phom tuaj mus rau mus txog ho, phauj Vaj tseem xw phab xis ntawd li ob peb nti lawm, tsis tau tsis tau mus ntsw ntxiv rau tua, ntsw zog ntau zog tua teg phab lauj lawm. Ntsw me rov qab tua teg daim phiaj ntag. Tej tsam koj mus tua tua nas ib hnub lawm ces rab phom txav koj mus tua, tua tua nas tsis raug mus sim, tab yaws ib dos siab siab puag saud lauj, los yog ntsaum ib dos siab siab no daim phiaj lauj. Ces yus txog ces yus muab ntsw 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 kom siab ntsw kom qis, ces yus tua raug daim phiaj, tua raug daim phiaj ces yus txuag txuag yus rab phom lawm ntag. Txoj kev muaj lub hom phiaj zoo ib yam li tus neeg mus hom thaj teb es nws yuav tau nplej noj. Txoj kev peb mus tua phiaj vim peb qhov desire yog peb xav tua kom raug kom tau tsiaj. Peb Hmoob lub neej peb ua neej nyob, kuv muab taug qab los, cov Hmoob nplua nuj nyob teb chaws Amelikas no luag yeej muaj lub hom phiaj. Tus Hmoob doctor lawyer luag yeej muaj lub hom phiaj. Tus Hmoob lag Hmoob luam luag yeej muaj lub hom phiaj. Luag ib cuab kwv tij luag kawm ntawv siab siab lawm mas luag yeej muaj lub hom phiaj. Luag yuav txawj mus maim rau tias ok, tam sim no kuv tus tub no, kuv coj koj tuaj txog teb chaws Amelikas no mas kuv maim koj rau lub hom phiaj mas yuav tsum yog kawm ntawv kom tas bachelor los yog master degree lawm. Peb Hmoob, peb tsis muaj lub hom phiaj. Lub hom phiaj peb yeej tsis muaj hais tias o, yog peb yuav tuav ib lub npab no yuav tuav li cas, yog peb yuav tuav ib lub nroog no peb yuav tuav li cas, es yog peb yuav tuav sib ntaus sib tua nrog mab sua no sib ntaus sib tua li cas. Peb tsis muaj txog tej no li. Peb muaj tus puav tus puav los muaj tsawg tsawg, yog thaum peb muaj tsawg tsawg li no ces peb ua tsis tau. Ces kuv muab qhov puav ntawm kuv hnov peb Hmoob li cov dab neeg coj los tham rau peb mloog, thiab hnov Amelikas cov. Muaj ib tug dab laug nws lub npe hu Txhiaj Ceeb Vaj, yog peb cov Hmoob nyob rau Moos Nyaj. Nws muaj thaj tsam li 80 xyoo lawm tab sis nws tseem khov khov thiab nws tseem tham tau thiab nco meej meej. Dab laug Txhiaj Ceeb muaj ib hnub nws qhia rau kuv, thaum muaj ib pluag mov noj nws qhia rau kuv, peb tseem tos noj mov hais tias, puag xyoo thaj tsam 1945 46 uas Fab Kis rov qab tuaj ntawd. Fab Kis rov qab tuaj ntawd ces nyob rau peb teb chaws Moos Nyaj no mas Ntsuab Vaj Lis lawv mas lawv yeej cav lawv ib koom ib pab no nyob rau Moos Nyaj ze ze ciam teb Nyab Laj. Ces lawv yuav ua lawv tshav nyob hoom ces muaj ib hnub ces tseem muaj ib lub nyob hoom no yog cov nyob hoom kab tsawb ya tuaj mus tsaws. Ya tuaj mus tsaws ces lawv kuj thauj ub thauj no tuaj rau Hmoob thiab, tseem ceeb yog lawv tuaj xyuas lawv cov thab ham thiab. Thaum lub nyob hoom tuaj tsaws txog pem no ces es yuav ib pliag yuav ya rov qab ces nyob hoom tua cav. Nyob hoom tua cav ces tawm los mus ces yog thaj niam Phuv Vaj Pov thaum ntawd mas tseem hluas hluas, ntshe muaj li 17 18 xyoo xwb, tus dab laug Txhiaj Ceeb hais. Ces Faj Kis tawm los nws pheej tawm piav tes rau ub rau no xyov nws tham nws dab tsi. Tua cav lawm ces cov poj niam mas mus ncig xyuas lub cav ntawd, cov txiv neej los kuj mus ncig xyuas lub cav. Ces dab Txhiaj Ceeb los kuj nyob ntawd thiab, thaum ntawd lawv tseem hluas hluas ib yam niag Phuv lawm thiab. Muaj ib tug poj niam Hmoob tuav ib tug me nyuam tseem pheej tham nrov nrov tias, ib sim neej ntawm no mas yog yus los ua neej nyob ntiaj teb no tsis tau caij lub nyob hoom ntawd mas ntshe tsis zoo siab tuag li lus yom, tsis xav caij seb zoo li cas tiag tiag li. Nws hais li ntawd ces lawv tham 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 ib me ntsis ces Nais Phoo, thaum ntawd Nais Phoo tseem yog Vaj Pov xwb, pheej nrog Fab Kis tham tham ua dog ua dig tham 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 tas ces Nais Phoo txawm lem loo rov qab los rau nws pab poj niam ntawd hais tias, thaum kuv tseem nrog lawv tham nrad hnov ib tug poj niam nroo nroo hais tias yog tsis tau lub nyob hoom li ntawd caij mas tsis zoo siab tuag, tus ntawd yog tus niam twg tus poj niam twg? Ces sawv daws nyob mloog mob ntshai tsam Nais Phoo cem lawm puas yog? Ces tus niam tais ntawd los tseem hluas ntawd tuav tus me nyuam, yog kuv mas kuv niam ntshaw ntshaw tias ntshe peb yuav tsum tau ib lub nyob hoom li ntawd caij thiaj zoo siab no. Vaj Pov hais tias, yog kuv tus Vaj Pov no tseem nyob ces nej yuav tsum tau caij xwb, txhob tu siab. Cov poj niam me nyuam ntawd mas zoo siab tag. Tsis ntev tom qab xyoo 1961 ntawd, Vaj Pov tseem nyob, peb Hmoob Moos Nyaj tau nyob hoom caij tiag. Peb cov tub cov ntxhais cov kiv tuaj mus rau Looj Ceeb ua tub rog tas, lawv cov faij nyob hoom ya tuaj rau peb lub zos Moos Nyaj ib as thiv tuaj peb plaub zaug. Peb pog muaj ib tug tub hu ua Rwg mus ua kawm thab ham nyob pem. Kuv pog lawv xav mus xyuas thaum twg los tau, xav los tsev thaum twg los tau. Vaj Pov lub hom phiaj hais tias yog Vaj Pov tsis tuag ces ib hnub twg Hmoob yuav tsum tau caij xwb. Vaj Pov muaj lub hom phiaj kom Hmoob tau caij nyob hoom. Ho tham ib qho ntxiv, teb chaws Amelikas ntawm no xyoo 1945, lub sij hawm ntawd Yiv Poos no tuaj tua Hav Vais, tua Amelikas tuag los ib ob txhiab tus tub rog. Lub sij hawm ntawd yawg thawj pwm tsav George W Bush, George H Bush leej txiv na, tus ua president no tag tsis ntev tau ub no, nws muaj li 20 xyoo, nws tsav ib lub nyob hoom, twb tsis yog cov nyob hoom haib, cov nyob hoom li tes 28 muaj ob tug tsav. Yawg George H Bush lub hom phiaj nws yog ib tug tub hluas tsav nyob hoom, nws lub mission los nws lub goal, nws lub hom phiaj, nws lub purpose, nws thiab nws tus zaum nram qab tsav lub nyob hoom yuav tsum mus tua kom Yiv Poos muaj ib lub roob toj roob nyob rau thaj tsam ntawd, muaj ib tug radio tower, yuav tsum tua kom tus radio tower ntawd dam. Lub sij hawm thaum George H W Bush nws tus loo los yog tus zaum tom qab nrog nws mus, teb chaws Yiv Poos cov riam phom mas yeej yog hais tias ntsia xwb ces yeej tsis tau luag mus, yuav tsum raug xwb xwb. Tom ntej tod ces yeej chaws cuag ntxiv tes, mus tsis tau txog, nkawd lub nyob hoom raug tua. Yuav poob tsis poob, tab sis nkawd lub hom phiaj nyob hoom tseem raug tua los nkawd lub goal is tus mus tsoo kiag tus ncej fais fab tua kom poob, nkawd mus tsoo tus ncej radio tower poob. Ntawd yog George H W, George H Bush lawv lub hom phiaj. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog li ntawd, peb Hmoob puas muaj lub hom phiaj? Peb puas muaj qhov purpose, qhov desire result hais tias peb ua li no es kom peb tau li no? Kuv muab taug qab tshawb fawb soj ntsuam xyuas los mus kuj muaj li thaj Nais Phoo lawm ib tug. Es thaum kawg kuv noog Nais Phoo lub 11 hlis ntuj 23 2005 hais tias, Nais Phoo, yog vim li cas Amelikas muab kheej riam phom ntau tag nrho rau Hmoob, koj tsis coj Hmoob ua teb chaws? Nais Phoo hais tias, peb Hmoob npaj tsis tau, Hmoob tsis ready. Tab sis thaum twg yog peb npaj tau, tub rog peb muaj ntau lawm, peb cov neeg tawv txaus lawm, meej yog yus tuav, tas npluaj yog yus tuav, thaum ntawd yus mam ua teb chaws Hmoob. Qhov ntawd kuv ntseeg tias yog Nais Phoo li ib lub hom phiaj. Dhau tas li ntawd kuj poob los mus rau Paj Kaub Hawj Paj Kaub Muas lawm. Cov no lawv yeej xav tias peb Hmoob yuav tsum muaj peb teb peb chaw, ntawd yog lawv lub hom phiaj. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, txoj kev kuv taug, peb Hmoob tsis muaj lub hom phiaj peb thiaj tuav tsis tau ib lub teb chaws. Hmoob tsis muaj ib lub hom phiaj peb thiaj rov qab tsim txom peb, koj foob kuv kuv foob koj. Peb tsis muaj ib lub hom phiaj peb thiaj li mus ua tej nyuag dab qhuas ua dog ua dig li tej me tub me nyuam yaus ua niam tais yawm txiv. Yog li ntawd cia peb tham txog lub hom phiaj seb. Hom phiaj, yog peb lub hom phiaj es peb Hmoob ntshaw lub teb lub chaw. Peb ntshaw lub teb lub chaw li Amelikas ntshaw puag xyoo 1770, uas Amelikas tuaj nyob nyob lub teb chaws no lawv tuaj sab Europe tuaj. Lawv muab Askiv thiab Fab Kis ncaws tawm rov qab lawv mam ua lawv lub teb chaws Amelikas. Yog peb muaj lub hom phiaj hais tias peb yuav tsum ua Hmoob teb chaws xwb, ua Hmoob teb chaws mas peb yuav tuag coob npaum li no, kev sib ntaus sib tua mas peb yuav tua coob npaum li no. Es koj los muaj kuv los muaj, los yog peb tsis muaj los peb muaj plaub tsib txhiab leej los plaub tsib puas leej, peb yuav tsum muaj Hmoob teb chaws. Thaum peb muaj peb lub hom phiaj tias peb yuav muaj Hmoob teb chaws lawm, ces peb li muaj cov lus thiab peb li tham txog tias yuav tua li cas rau li cas. Niaj hnub nim no peb yeej tham tias saud muaj ntuj hauv muaj av, peb yeej muaj ib co peb tham peb tias Hmoob teb chaws peb yuav tua li cas, kheej riam phom yuav nrhiav qhov twg yuav tua qhov twg, leej twg thiaj yog cov muaj lub tswv yim yuav los ua lub teb lub chaws. Yog peb muaj lub hom phiaj lawm ces peb mam li sab laj tias yuav ua li cas. Mas thawj thawj kauj ruam qhov basic ntawm txoj kev ua neej, peb yuav tsum muaj lub hom phiaj, peb yuav tsum muaj lub goal li lawm. Yog peb tsis muaj lub hom phiaj, peb tsis muaj lub goal ces peb ces ua li peb lub neej 5000 xyoo dhau los lawm no xwb ntag, raug luag txib ua dev caum kauv, caum tau yus tsis tau noj xwb. Thaum yuav sib ntaus sib tua luag siv yus, thaum twg yuav tiaj tus ces luag siv lwm tus xwb ntag. Ntawd yog peb tsis muaj hom phiaj, luag muaj hom phiaj. Luag lub hom phiaj thaum kub ntxhov ces peb siv lauj foom lawv, siv faiv ntaj lawv, siv nyiaj vwm lawv, siv cov lus hawj lawv, siv xas npav yias li lawv. Thaum twg luag lub hom phiaj yuav qhov desire los yuav txog, luag qhov kev npau suav los txog, hloov kiag peb yog cov noj xwb. Luag muaj lub hom phiaj luag thiaj yeej peb ne. Peb tsis muaj lub hom phiaj ces peb yeej tsis yeej luag. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tej tsam peb qhov tuaj nyob lub teb chaws no peb nplua taws thiab peb meem txom thiab, tej niam txiv sib ua sib ua, tej tsam txiv muab tub tua tuag lawm, tej tsam txiv muab niam thiab me tub me nyuam tua tuag lawm, tej tsam txiv muab me tub me nyuam tua tuag txiv mus dai tuag lawm, tej tsam txiv cia li dai tuag twj ywm hauv qab rau lawm xwb. Yog dab tsi? Nej twv puas tau? Ib qho yog txoj kev txom nyem. Yus tsis muaj lub hom phiaj kawm ntaub ntawv thaum yus hluas, yus yeej tsis paub ces tej niam tej txiv tej coj sawv daws ua li cas ces yus ua li ntawd. Txog thaum me tub me nyuam loj tiav tsev puv tsev tag lawm, txom nyem lawm, ob niam txiv khwv tiag tiag twb tsis txaus noj txaus haus, me nyuam tseem mus ua laib ua cua lawm thiab chim heev tua pov tseg. Vim peb tsis muaj lub hom phiaj. Txawm peb nyob rau lub teb chaws vam vam meej, yus muaj hom phiaj ces yus yeej ua tau xwb los peb tsis ua. Ib tug me nyuam, peb hu ua me nyuam laib, es yog koj hais pes tsawg zaus nws yeej tsis paub nws lub hom phiaj li. Tus me nyuam ntawd ces qhov haib tshaj plaws ces kawg los es yuav poj niam los yuav txiv yug tau xeeb ntxwv rau yus, los yog qhov nws haib tshaj qhov ntawd ces kawg yuav tau lub tsev them tau rau nws nyob. Ho tsis li ntawd mas tus me nyuam ntawd mas yeej nrog koj nyob mus tas li. Nrog koj nyob hauj lwm yuav tsis ua, tsis hauj lwm yuav tsis ua xwb, nws tseem yuav tsoo vaj tsoo tsev, tsoo hauv dej hauv cawv hauv yeeb hauv tshuaj, tsim txom ua ib tug qauv tsis zoo rau tej me tub me nyuam. Tus me nyuam muaj lub hom phiaj mas nws yeej nyob twj ywm xav txog nws lub hom phiaj tas li. Txawm sawv daws mus noj mov lawm ib hnub los nws yeej mus tom library mus kawm txog nws lub hom phiaj, ua kom nws tau qhov nws qhov desired result, qhov nws happy nws xav tau tawm. Kwv tij Hmoob, pes tsawg xeem Hmoob ntawm peb thiaj muaj lub hom phiaj rau koj xeem? Pes tsawg khub niam txiv thiaj muaj lub hom phiaj ntawm khub niam txiv? Pes tsawg tus me nyuam ntawm koj xya yim tus me nyuam plaub tsib tug me nyuam thiaj li muaj lub hom phiaj nyob rau hauv nws lub hlwb lawm? Cov coj noj coj haus ntawm peb Hmoob pes tsawg tus thiaj muaj lub hom phiaj tias peb yuav tau coj li no li no kom peb Hmoob no yeej Nplog pum, yeej Nyab Laj pum, yeej Suav, kom peb muaj teb muaj chaw, kom peb kiab khw nyob Minnesota nyob California loj dua, vim peb muaj xya yim caum txhiab leej lawv nyuam qhuav muaj ob peb txhiab leej xwb. Yog vim li cas lawv lub loj dua? Peb muaj pes tsawg tus coj pes tsawg tus caum xav tau li ntawd, tsawg kawg nkaus. Yog li ntawd peb ua dab tsi tag lawm xwb? Peb kwv tij neej tsa Hmoob, kuv taug qab los lawm. Kuv yeej nrog tus loj tig tus yau, tus laus tig tus hluas, cov xav ua Hmoob teb chaws nrog rau cov xav thawj thiab, uas kuv muab hu ua xeem puav no, tham tsis muaj txhiab zaus los muaj puas zaus lawm. Peb yeej tsis muaj lub hom phiaj, cov muaj lub hom phiaj tsawg tsawg tus. Yog tus Hmoob twg, tus me nyuam twg, khub niam txiv twg lub hom phiaj cob cov me nyuam kom kawm ntaub kawm ntawv kom txawj kom ntse, yeej tau me nyuam txawj ntse tiag. Nws muaj yim tus tseem tsis tau kiag los yeej tau li plaub tug ntawd. Ho ib khub niam txiv twg yeej tsis muaj lub hom phiaj li, ncaj twg khiav twg, tseem muab tej me nyuam ntxias los kom ntshai tej niag me nyuam dab ua dog dig qav noog ntse na. Ces nkawd muaj ib khub niam txiv muaj yim tus los yim tus me nyuam ntawd mas yeej tsis tau ib tug li ntawd. Yog muaj hmoo kawg mas tau ib tug, ho tsis li ntawd mas tsis tau ib tug. Mas tsis yog yim tus me nyuam ntawd ua tsis tau hauj lwm dab tsi, tseem tig los mus quav dej quav cawv, yuav tau nyab los txog tseem sib ntaus tseem tau hais plaub hais ntug. Es koj puas muaj lub hom phiaj rau koj tsev neeg? Es koj puas muaj lub hom phiaj rau koj tus kheej os? Koj puas muaj lub hom phiaj rau koj haiv Hmoob? Ib leej niam, yog yus tsis muaj lub hom phiaj ces ua dog dig xwb. Tham rawv foos tas hnub tas hmo, niaj hnub mus nrog luag hais kwv txhiaj, mloog lub phone conference. Cov es ib hnub no siv sij hawm rau xya xuab moos mloog lub phone conference, cov no cov tsis muaj lub hom phiaj ntawd lauj. Cov muaj lub hom phiaj mas luag mloog ntev kawg mas 30 nas this, tsis muaj quav dab tsi kav liam. Lwm zaus rov qab mus mloog 20 nas this, ho cov qub lus xwb tsu. Lwm zaus tsis xav mloog lawm, neb muab los peb tsis xav yuav, tham tsis tau dab tsi. Luag tus neeg luag muaj lub hom phiaj, txawm ua li kuv hais ntau zaus lawm. Txawm Nplog, txawm hais tias tus ib cuab kwv tij no yuav sib ceg, luag tuag luag ua npaum li cas, nyob hauv nws lub hlwb tob tob no, kuv tshuav kuv ib lub hom phiaj nws. Txawm hnub no pog thiab yawg tuag, kwv tij neej tsa tuag, kuv tuaj zaum no xyom es txiv xaiv no yeej yog txaus koob hmoov tas zaj tas zag rau kuv los, kuv lub hom phiaj nyob hauv kuv lub hlwb, kuv xav txog tias yuav ua li cas hnub no kuv thiaj ua tiav qhov no, tag kis muab pog muab yawg muab txheeb muab ze coj mus faus lawm, what I am do next, yog kuv ua dab tsi? Ces kuv nyob hauv kuv lub foos tsa, kuv qhov hoob vawb hnub no yog txheeb ze rau saum ua li no ces kuv maj mam kuv lam nyob no tag sis mas kuv twm kuv lub foos seb cov hoob vawb los cov kev no zoo li cas. Tus neeg muaj lub hom phiaj mas zoo li ntawd. Tus neeg muaj lub hom phiaj, lub sij hawm rau nws mas nws ntshaw heev, lub sij hawm tsis txaus tus neeg muaj lub hom phiaj. Tus neeg tsis muaj lub hom phiaj, lub sij hawm mas siv tsis tag. Tus neeg muaj lub hom phiaj kawm ntawv ib hnub mas xya yim xuab moos. Tus neeg tsis muaj lub hom phiaj mas kaum tawm xyoo tsis twm ntawv nto xya yim xuab moos. Tus neeg nws muaj lub hom phiaj lawm, noj ib pluag mov ntev tshaj 2 xuab moos nws tsis noj nws xub mus. Tus neeg tsis muaj lub hom phiaj mas noj ib pluag mov tas ib hnub. Tus neeg nws muaj lub hom phiaj lawm, nyob li txoj kev nws yeej paub hais tias yuav nyuaj, tab sis nws yeej tho tas li. Tus neeg tsis muaj lub hom phiaj ces yog taug kev mus txog tod nyuaj ces lem rov qab mus poo cov nyob tom zos xwb. Haiv neeg twg tsis muaj lub hom phiaj, haiv neeg ntawd tsis muaj teb tsis muaj chaw. Haiv neeg twg lub hom phiaj es npaj mus thawj thiab li peb Hmoob, haiv neeg ntawd yeej ua thawj thiab ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam. Haiv neeg tsis muaj lub hom phiaj tias kom yus muaj ciam dej ciam av, cov haiv neeg ntawd ces haiv ua dev caum kauv li kuv tham peb Hmoob ntag. Ib tug coj twg yeej tsis muaj lub hom phiaj rau nws pab caum, nws pab caum yeej poob qab ntag. Ib tug coj twg muaj lub hom phiaj pha nws pab caum hais tias peb yuav tsum mus rau txoj kev no, peb mus li no, nej yuav tsum tau nthe nej tej me tub me nyuam kom kawm ntaub kawm ntawv. Nej ib khub niam txiv ne ho xav tau dab tsi, peb ho tsis muaj kuv ruam ruam los kuv mus nrhiav cov result, los kuv mus nrhiav cov txiaj ntsim cov source no los rau nej sawv daws. Peb Hmoob xav ua dab tsi? Peb xav ua teb ua chaw. Peb tsis muaj riam tsis muaj phom, tsis ua li cas. Peb mam kawm txog luag lwm haiv neeg es luag mam li muab txhais tes no mus txeeb rab chais, muab rab chais mus txeeb rab riam, muab rab riam mus txeeb rab phom AK, muab rab phom AK mus txeeb rab phom 105, txeeb nyob hoom mam ua mam tua. Luag muaj mos txwv, luag muaj riam phom, luag muaj mas tes, luag cawv mas tes, peb tsis muaj, peb cawv pob zeb cawv ntoo cawv xyoob ntag. Luag tua peb ib nplua, luag xuas phom tua, peb nrhiav lwm yam mus lom kom luag tuag ntag. Tus neeg muaj lub hom phiaj is completely txawv tus neeg uas tsis muaj lub hom phiaj. Tus neeg muaj lub hom phiaj, haiv neeg muaj hom phiaj, tus ntawd nws nyuaj siab tshaj haiv neeg uas tsis muaj hom phiaj los yog tus neeg uas tsis muaj hom phiaj. Ntau ntau zaus kuv ntsia tej me tub me nyuam, tsis hais yus cov los Hmoob cov los yus cov kwv tij cov neej tsa cov, nrog lawv tham ib pliag xwb ces yeej tu siab tias tas li no lawm. Me tub me ntxhais, koj xav ua dab tsi ob peb hnub thaum koj loj no, co xub pwg tsis paub. Xya yim xyoo 10 xyoo tsis paub hais tias nws ua dab tsi ces tag li ntawd. Mus kawm tas high school xwb ces niam thiab txiv cem ceev ceev ces mus sau npe tom college lawm, mus sau npe kawm ib ob quarter ces tsis muaj lub hom phiaj ces rov qab los mus cov ntxhais ces rov qab los nrog niam tais, cov rov qab los nrog yus niam thiab yus txiv niaj hnub mus ua noj mov cuav zos xwb, puas yog mas? Ces yus niam los yus niam tas tas laus, yus niam ces los laus yuav tuag li ntawd los tseem niaj hnub rau cov khau siab siab es niaj hnub mus tsev tuag xwb, niaj hnub coj ib ntxhais mus pom pam tuag xwb. Tus ntxhais zoo li tus niam yeej tas xwb, ces nws hnub hnub mus yuav nws tus vauv ces zoo li cas, zoo kiag ib yam li nws tas tas laus li nws ntawd. Yus ho muaj ib tug tub, tus tub tsis muaj lub hom phiaj, es aib txiv los niaj hnub mus pam tuag niaj hnub tua mos lwj. Ces aib me nyuam aib txiv aib me nyuam tub no yuav caum yus mus pam tuag mus tua mos lwj. Ces txog thaum kawg ces nws mus yuav nws tus nyab ces nws mus yuav tau tus nyab tas tas laus zoo li nws thiab xwb. Ces thaum zoo li no ces tub tua mos lwj thiab tub pam tuag, nyab tua mos lwj thiab nyab pam tuag ces niaj hnub sib ceg xwb. Nyiaj txiag tsis nrog luag muaj, kev txawj kev ntse yeej tsis txawj nrog luag xav. Ntshai dab ntshai nab ntshai qav li peb Hmoob ntag. Muaj lub hom phiaj nws tseem ceeb heev. Ua li Amelikas phau ntawv puas tas tias hom phiaj yog ib qho desire result, es yeej xav lawm tias ok, kuv kawm kom tau kuv daim medical doctor's degree, yuav tsis yooj yim. Kuv muaj kawm tas hoob 12 no mas ntshe yuav siv sij hawm kuv mus kawm li 15 xyoos. 12 no kuv twb muaj li 18 20 xyoo, kuv kawm tag kuv daim doctor degree mas kuv twb muaj li 35 xyoos lawm. 35 xyoos no mas yog tej zaum kuv twb tsis tau, yog kuv yog tus ntxhais mas kuv twb tsis tau yuav txiv, los yog kuv yog tus tub mas kuv twb tsis tau nrhiav poj niam thiab. Thaum kuv kawm tag daim bachelor degree, kuv daim doctor degree, medical doctors, ib xuab moos minimum pib yog 85 dollars, 85 dollars khau nrog ib hnub raug pes tsawg? Ho yog ua ib xuab moos, ib hnub no ua 10 xuab moos raug 850. 850 ib as thiv no tau pes tsawg? Tau ntau. Ib xyoos tau pes tsawg? Tau ntau npaum li no lawm. Yog kuv yog doctor degrees, medical doctor degrees, most likely feem ntau mas kuv yuav tsis mus yuav tus ruam ruam uas tsis muaj hom phiaj, niaj hnub mus pam tuag, niaj hnub mus ua mov cuav zos, niaj hnub mus tua mos lwj. Kuv yog tus ntxhais lawm kuv mus nrhiav ib tug txiv yog doctor degree kom haib dua kuv thiab los at least ib yam li kuv. Es yog tias kuv ib xuab moos no yog 85 dollar tsawg li qhov pib li. Es yog kuv aib txiv no ib xuab moos 85 dollar thiab, wb ua ib xuab moos no wb tau 170 dollar lawm. 170 dollar wb ua ib hlis wb ua ib xyoos no tau npaum li no li no lawm. Hu, xom cai tiag tiag. Kuv cov muj uas nrog kuv kawm tam sim no me nyuam plab zais tas li no lawm cov poj niam no puas yog? Lub sij hawm thaum kuv kawm tas 35, kuv ua 35 xyoos, kuv cov muj no ua ntau kawg mas ib xuab moos no 17 18 dollar, kuv ib xuab moos 85 dollar. Kuv ua ib as thiv xwb mas kuv cov nyiaj no ntau tshaj kuv tus muj ntawd ua ob peb lub hlis. Yog wb ib khub niam txiv no wb ua ib xyoos tau 200 300 400 txhiab, tag nrho kuv cov muj ntawd cov muj cov poj niam cov txiv neej ntawd ntshe lawv nyuam qhuav ua 10 xyoo twb tsis tau li wb ua ib xyoos. Thaum yus muaj yus qhov hom phiaj, yus qhov desire result, yus qhov hej phum tshwm sim li no, yus pom qhov no lawm ces yus tsis xav tso tseg lawm lauj. Thaum yus ho pom li no yus ho kawm tiav tag yus los mus khwv noj khwv haus, yus paub tias thaum mus kawm college nyuaj npaum li no. Yus tus me nyuam nyob hauv plab xwb los yus tsis tau muaj me nyuam ces yus twb nyuaj siab ntag. Kuv paub tias txoj kev kawm nyuaj npaum li no. Yog kuv tsis npaj kuv tus me nyuam no mas ib ntsis nws twb tsis thooj li kuv thiab mas nws haj yam tsis tau. Mas yog li no thaum tus me nyuam tseem nyob hauv plab xwb mas lawv yeej imagine hais tias tus me nyuam yuav tsum kawm tag no, hnub nyoog no kawm tag no, hnub nyoog no coj li no, hnub nyoog no coj li no. Thaum muaj hom phiaj rau tus me nyuam lawm, yus yeej tsis khoom mus cuav zos ntag. Luag noj mov noj ob xuab moos tsis tau noj, yuav los yus tsev yuav mam noj yus, los coj tej me nyuam mus xyuas ub xyuas no. Qhov twg yuav qaug dej qaug cawv, qhov twg yuav ua vig ua voog tsis coj mus ntag. Poob Hmoob kev cai los tsis ua li cas, poob Vajtswv kev cai los tsis ua li cas, tsuas tau tus me nyuam no tsim txiaj. Kev ua teb ua chaw yog kuv qhov favor. Yog yus muaj phem, yus muaj hom phiaj, yus yuav ua teb ua chaw. Yus lub siab loj tshaj cov tsis muaj hom phiaj es yuav tsis ua teb chaw. Kuv muaj cov phooj ywg feem ntau ces ua li Nplog hais lawm, yus cov muaj ua oaj, yus ua oaj ces yus tau yus cov muaj ua oaj, los yog yus cov muaj ua oaj ces yus ua oaj, hais txog yus cov muaj txhav txhav ces yus txhav txhav. Yus yog ib tug neeg nyiam ua teb ua chaw li kuv no, kuv cov muaj cov neeg nyiam ua teb ua chaw xwb. Cov neeg nyiam ua teb ua chaw feem coob lub siab lub ntsws coj tau dav thiab loj tshaj cov neeg uas tsis nyiam ua teb ua chaw. Cov neeg xav txog yus haiv Hmoob ntau dua lub xeem, cov neeg ntawd lub siab lub ntsws dav tshaj cov uas niaj hnub mus ua xeem. Tus neeg ntshaw nrog muaj luag muaj nyiaj muaj txiag, tus neeg ntshaw nrog luag muaj nyob hoom, txawv tus neeg tsis ntshaw muaj nyiaj muaj txiag, tus neeg tsis muaj nyob hoom. Pom tseeb tseeb ntawm kuv lub qhov muag. Tej tsam nplua kuv taws kawg puas yog, kuv thuam kuv cem kawg puas yog? Yog li cas peb tseem ua koom haum xeem mas puas yog mas? Nej pom ib lub teb chaws twg ib haiv neeg twg ua xeem, muab xeem coj los lib es yeej lawm mas? Txhua txhua haiv neeg tseem lib cov clean system no swb tas li tas li xwb los sav. Es yog no nej tseem ua dab tsi thiab mas cov coj? Nej puas tau pom ib haiv neeg es noj peb caug lub cuaj hlis tu lub ib hlis mas? Tej qhov no yog yooj yim xwb nej tsis to taub los cov tsiaj. Luag lwm haiv neeg Nplog Nyab Laj txuj txaj muag rau lawv ne, yus tuaj lawv yog yus phwj npab na, yuav luag no es lub plaub hlis ntuj 15 luag noj ib ob hnub xwb tag, Suav ne peb hlis ntuj, hli Fab Kis no los lub ob hlis ntuj ntawd luag noj tsib rau hnub xwb luag xaus thoob ntiaj teb. Luag nyob ntiaj teb no luag muaj ze li 2 billion leej. Luag coob yug luag li 20 tawm 30 feem pua pej xeem foob fwm phuv lab mees population ntawm ntiaj teb luag noj tib lub xwb. Yus Hmoob no es nyob Minnesota no, yus noj ntshe twb muaj 300 lub, puas yog? 18 xeem no ces lawv noj ib xeem no noj paub tsis lub lawm, puas yog? Hmoob Xyooj noj ib lub, Hmoob Xyooj Muas Muaj noj ib lub, Hmoob Xyooj Muas Nyaj noj ib lub, cov Hmoob Xyooj Hmoob Lees noj ib lub thiab. Cov neeg tsis muaj hom phiaj ces zoo no, cov neeg muaj hom phiaj ntshaw teb ntshaw chaw li peb no, peb yog cov peb caug xwb, peb tib koom tsis tau noj ib lub, es koj xav noj koj noj, kuv xav noj kuv noj xwb ces hais ncaj ncaj tias teb chaws tseem nyuaj tshaj qhov ntawd peb ua tsis tau. Tus neeg muaj lub hom phiaj xav ua teb ua chaw, nws yeej xav dav dua. Nws tsis yog hlub nws kwv nws tij xwb, tab sis nws hlub lwm xeem nrog. Lub teb lub chaw yuav tsis yooj yim, kuv cov kwv tij xwb los yuav tuaj tsis tau. Tus neeg zoo li ntawd, nws xav txog hais tias yog yuav cia rau mab sua noj, kuv xub cia rau cov Hmoob noj. Yog yuav cia rau mab sua ua teb chaws, kuv xub cia rau cov Hmoob ua. Txawm tus Hmoob ntawd tsis hlub kuv li los tsis ua li cas. Ib hnub twg tus txawj xav thim xav los coj lawm yeej hlub peb cov me tub me nyuam. Hnub no kuv tua Hmoob, kuv nrog mab sua mus tua Hmoob, kuv tau dab tsi? Tsis tau dab tsi los sav. Yog yuav tau dab tsi ces peb tua Hmoob npaum li no, puag Suav teb los ti nkaus rau hnub no peb tau lawm. Yog li ntawd kuv tsis muaj lub hom phiaj yuav tua Hmoob. Hais kom Hmoob thim xav ras cem los puav, yes. Tiam sis kom kuv cia li muab ib rab phom mus tua Hmoob, tsis tua. Unless yog lawv yuav tua yus, yus tseem xav xav ua teb chaws Hmoob ces yuav tau tiv thaiv yus tus kheej. Pom Hmoob xwb tsis muaj qhov hais tias khib. Pom tus vauv tuaj txog hauv yus lub tsev, tus yawm yij tuaj txog hauv lub tsev, tsis hais nws qhuav yuav yus tus ntxhais, nws qhuav yuav yus tus muam, kuv yeej tsis muaj ib qho xav hais tias yuav hais lus ntsws lawm. Niag muam no tub tub nkeeg, nws mus zaum no kuv muab nws cem kom txaus tso. Los aib ntxhais no muab ntsis ua nas tsuag, muab nws cem kom txaus, muab vauv cem kom txaus tso. Los yog twb tsis yog aib ntxhais ntawm no, aib vauv los quav dej quav cawv, niag cuas lawv los quav dej quav cawv, muab nws tshob kom txaus tso. Kuv hais tias cem lawv los ntshe lawv tsis muaj lub hom phiaj ces lawv yuav zoo li qub es maybe nrog qhuas rau, nrog qhuas rau, ua ib tug zoo qauv rau lawv. Mus txog ntawm lawv tsev lawv yuav ua qab vaj tsib taug ib iaj lawv ua lawv, lawv tuaj txog pem yus tsev mas kom du lug ntag. Npias twb tsis muaj haus. Noj ib pluag mov ces noj ib ob xuab moos, 11 moos noj ces 11 moos noj. Cov tuaj tom qab nws tu siab nws tuaj nws yus respect nab thwm cov xub tuaj. cov Hmoob Muas Thawj thiab los txog es los cem Hmoob, ces thuam cov ntawd ntxub cov ntawd, tsis tua ces thuam lawm. Cov Hmoob uas mus tid los txog es los tham tias hu, yawg, lawv twb tsis muaj thab ham coob thiab los yawg lauj, kuv saib xyuas na, tshuav tus nyuag me nyuam pub thawj uas nyob qaum kev qab kev yuag li cov nyuag ntseeb xwb yawg. Kuv xav kiag xwb yog peb tsav kiag ib lub tsheb mus plaub tsib tug khov kho nyob nram qab es mus nres ntawd ces luam yeeb rau lawv haus peb taws txog ces xuas riam khoob kwv phom xwb. Ho yog yus xav phem ces rho caj phom tua tsuag tsuag taub hau ces nqa lawv cov phom mus xwb yooj yim cov yawg. Koj yawg, mus txog teb chaws tid mas khib yus tiag tiag yawg. Peb cov Hmoob no tseem ua phem rau peb tas zaj tas zog. Peb cov Hmoob ntawm no coj tus cwj pwm zoo li no li no. Tus neeg nws hlub Hmoob lawm, nws muaj lub hom phiaj rau Hmoob ua teb ua chaw, tus no thiaj tsim nyog peb hlub, tus no thiaj tsim nyog peb fwm, tus no txhob muab tua pov tseg. Tab sis peb Hmoob peb coj the opposite, peb coj lwm qhov. Peb tsis muaj lub hom phiaj rau yus haiv Hmoob ces tus twg yuav coj dav rau Hmoob es tus ntawd yuav tau nom tau tswv, pom ntev tus ntawd yuav nrov npe muab tua pov tseg es cia yus tus tas laus no yus coj yus xwb. Lwm xeem no muaj zog, lwm xeem muaj peev xwm tua pov tseg, cia yus xeem ruam ruam no ua cov coj xwb ntag. Peb cov Hmoob ntawm no, tsis muaj leej twg foob yus li ntag lauj, puas yog mas? Yus nkawd neej no muaj ib rab yaj phom leej twg thiaj paub, tej zaum yog yus poj niam me nyuam thiaj paub, tej zaum yog yus tus kwv ntawm yus xub ntiag thiaj paub. Foob rau Nyab Laj ntag tau pom lawv tuaj noog yus yaj phom ntag. Tus neeg uas thim xav hlub Hmoob mas hais tias, nkag neeb muaj ib rab yaj phom lawm, mus txog tom nkag neeb mas yog koj rab yaj phom ne, nyob qhov no qhov no, muaj sij hawm muab txhuam rau lug lawm, muaj mos txwv nyob qhov no qhov no yuav rab puas rau tiv thaiv peb lawm. Puas yog mas? Tus neeg hlub hais na, koj ne koj puas muaj? Kuv tsis muaj li, tsis muaj. Muaj nyiaj txiag ib ob choj puas nrhiav ib rab phom kas npees npaum ib rab phom yim teg puas coj los tso qhov no. Tsis paub cov yeeb ncuab no thiab yus cov Hmoob tus phem tias cas los muaj tua yus hnub twg. Tus neeg hlub haiv, tus neeg muaj lub hom phiaj mas tsis nyiam plaub nyiam ntug. Tus neeg tsis muaj lub hom phiaj mas nyiam plaub nyiam ntug, nqaim ntag. Tus neeg muaj lub hom phiaj mas tsis nyiam ua cov hauj lwm me nyuam yaus niam tais yawm txiv, kab tshoob kev kos, kab plaub kev tuag, kab lig kev cai. Tsis nyiam vauv tuaj txog muab vauv cem. Tus niam tais muaj lub hom phiaj yuav ua teb chaws mas tus niam tais ntawd tsis cem vauv thiab tsis cem ntxhais. Tus neeg thim xav ras yuav tu cov me tub me nyuam kom tawv, tus me tub me nyuam kom keej nrog luag sib tw mas yeej tsis ntaus me nyuam. Vim ntaus me nyuam ntau, me nyuam tais caus lawm puas yog mas? Lwm zaus puav kuv hais tej poj niam me nyuam sawv daws, ntaus koj cov me nyuam ntawm koj tiag los mas koj tias tsis tsim txiaj ntaus tiag thiab mas. Hnub koj yug tau tib cov me nyuam tag tais caus, thaum twg luag sawv tsees nrog yus sib cam ces ntsej muag ntshau ntshov li niag laus qaib sam xwb cas txhob ntaus me nyuam. Nrog qhuas rau, tseem ho tawv me ntsis los tej zaum cov tawv ne thiaj cov nrog luag tuav riam tuav phom nce roob li. Es kuv laus li no kuv txiv twb tsis tau ntaus kuv ib pas kuv twb tais caus npaum li no na. Es koj cov koj hnub nplawm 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 caj twg xiav tag li no, caj plaub hau li ub li no, nws hnub ces lawv tsis tas laus xwb li puas yog mas peb Hmoob na. Kuv laus li no kuv twb tsis tau pom kuv txiv qaug cawv kuv tseem khib xuab li no. Yog koj niaj hnub ntuav ib no xwb koj cov niag me nyuam tsis khib xuab yam li koj. Kuv twb tsis haus ib tug luam yeeb, kuv cov me nyuam no haus luam yeeb pov nraum hav nyom no pawg lug mas hais ib zaug mas khaws ib zaug xwb kuv xav tuag xwb. Yog nej tseem haus thiab ua li cas? Yog tus neeg xav zoo, tus neeg muaj lub hom phiaj mas tsis xav ua cov hauj lwm ruam ruam. Niaj hnub no no peb hais li cas? Peb cov tuaj nyob teb chaws Amelikas, tub sab nyiag yus khoom mas dawb nyiag los yus tias khev dub puas yog? Me nyuam Hmoob nyiag los yus tias khev dub nyiag. Lawv tsoo qhov rais los nyiag, rooj tog tas los khev dub nyiag. Tab sis peb Hmoob feem coob peb xyaum dab tsi? Peb xyaum khev dub ntag puas yog mas? Lawv noj ib pluas mov mas lawv ci nqaij nram zoov mas xya yim tus txiv neej yawg rog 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 tuaj nyob, ib tug kho tsheb mas 10 tawm tus tuaj ntsia tuaj tham. Peb Hmoob coj li ntawd tiag. Noj ib pluas mov noj ib ob hnub tsis txawj tag li ntag lauj. Tua ib tug tshis noj hau ib tav su tsis txawj siav li ntag. Muaj npias coj los ncu ces maj mam tso 25 hom txuj lom ces kuv tias peb ces tsis txawv lawv ntag lauj cov yawg lauj, nej ntxub ntxub lawv uas tam sim no cav txiav nyog raug nyiag txhob muab liam rau lawv. Peb coj ib yam li lawv coj lawm ntag puas yog mas? Kab ploj kev tuag tsis paub kab ploj kev tuag txhais tau li cas, yuav mluas lawm kab ploj kev tuag ne yus have fun lom zem haus dej haus cawv. Kab tshoob kev kos yog kev happy, tub ntxhais sib yuav zoo siab ntsej muag luag ntxhi ua plaub ua ntug. Puas tas kuv twb hais lawm tias txij thaum kuv loj hlob los mus mas kuv saib xyuas peb cov Hmoob txij kuv nco mas qhov meem txom, ib qho meem txom kuv tshaj plaws mas cov tub cov ntxhais mus yuav txiv. Es peb yog cov xeeb ntxwv ces feem ntau peb cov phauj thiab cov muam mus yuav txiv. Kuv twb tsis txhawj txog hais tias lawv tuaj lawv them tsis tau ib ob choj nyuag nyiaj peb ib txwm sau na. Txhawj txog qhov tuaj tej niam tej txiv tej niam tais hais lus ntsws cov yawm yij ntsws cov yawg laus sawv daws. Tej yam ruam ruam hais lus ntsws li ntag, hais lus cem li ntag. Tej tug mas tseem rho pas ntaus ntxhais mas ua nws ntxhais mas coj tus siav tag li no. Vauv tuaj txog mas vauv pe xwm kab, vauv pe niam pe txiv, vauv pe tus hlob tus yau, ua tib zoo hais tuaj nyob mus mob li tus neeg raug txim. Hais lus ntsws ntag, ib pliag pib hais plaub ntug ntag, hais tej nyuag plaub ntug me me aim uas thaum ub, koj yuav tau kuv tus muam mus es koj tsis ua tib zoo koj sib zog ntag. Hais tej plaub tej ntug meem txom heev. Kuv rhuav kawg nkaus ib sim neej. Peb tuaj nyob lub teb chaws no mas peb tseem ua phem tshaj qhov qub, peb tseem rhuav tshaj ntawd ntxiv thiab. Tus vauv Hmoob tuaj txog txhaum twb tsis txhaum nplua, 200 ko, tsis txhaum los nplua, 200 los nplua. Nplua tag puas hais plaub hais ntug, tseem hais plaub hais ntug. Peb cov me koob los hais lus li cov ruam xwb. Es nim no iab los noj qaub los noj, kuv tias yog yog, peb yog txiv neej yawg peb hais lus kom haib me ntsis. Tej co tej caum sawv daws ruam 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 tsis paub dab tsi. Yus niag ntxhais tub tub nkeeg mus yuav luag tus tub, yuav luag tus tub luag yog neeg nquag los yuav tsis tau, luag muab xa tuaj txog. Xa tuaj txog, nej xa peb tus ntxhais Hmoob Xyooj tuaj lawm ces npaj no ces peb cov poj niam yog nkauj Hmoob Vwj ces peb muab xa tag nrho rau nej ntag. Yus puas ruam mas? Yus tus tub yus tus ntxhais nas tsuag mus yuav luag tus tub tsis yog nas tsuag, luag tsis nyiam luag xa tuaj, ua tsaug. Tsuas nej tseem muaj ib ob phav xa tuaj ces pe nej xwb, cas pe mas nrog ntua tsis tsim txiaj los kav liam. Es yuav mus hais tias yus yog tus coj thiab nej xa peb tus ntxhais nas tsuag tuaj ces peb kom peb cov kwv tij xa peb nej cov nkauj Hmoob Vwj tag nrho. Kuv tias kuv tsis xa, kuv niam yug kuv laus li no, yog tseem hais txog lo lus xa kuv niam mas npaj tuag xwb xwb. Es tus hais tias ua li kiag peb xa, ruam taub hau loj tshaj plaws yus ib cuab kwv tij na puas yog mas? Txhob ruam ruam taub hau, txhob loj loj, txhob mus xav tej yam me me, tej yam tsis muaj hom phiaj es ua tsis tshwm sim dab tsi rau peb. Xav yam dav dav hais tias yog yus Hmoob sib pab li no, Nplog yuav ntshai yus li no, Amelikas yuav ntshaw yus li no. Yog yus muaj ciam dej ciam av yus tua li no li no li no, ib hnub twg lawv yuav tsum ntshai yus li no. Yog yus ua phem rau Hmoob xwb yeej tsis tau dab tsi ntag. Ua plaub ua ntug rau kwv rau tij xwb yeej tsis tau dab tsi. Nkawg lus xaiv xwb yeej tsis tau dab tsi. Es yog li cas yus pheej nyiam ua tej nyuag me me ais es yus mloog yus tus kheej thiab los pob puas yog mas? Ntxhais thiab vauv lawv tuaj txog hmo no peb hais ib hmo tsis tiav, tag kis tseem hais ib hnub txog thaum kawg tau dab tsi, tub ntxhais nkawd rov qab sib hlub nkawd li qhov qub. Tau dab tsi mas? Yog vim li cas kuv pheej yuav ua nkhaus rau kuv tus vauv mas? Es yog vim li cas kuv pheej ua nkhaus rau kuv tus cua mas? Yog kuv muab lub siab lub ntsws ua nkhaus rau kuv tus vauv, nkhaus rau kuv tus cua, nkhaus rau cov kwv tij neej tsa tod tuaj yuav yus tus muam, npaj lub siab lub ntsws rau mus tsim txom tua Nplog liab es luag tua yus tej coj li Tub Npis lawm, luag tua yus tej coj li Vwj Mais lawm, luag txeeb teb txeeb chaw, luag tua yus tej coj li Lauj Foom lawm los pom. Es ua cas tsis muab lub siab no mus? Muab sij hawm kuj mus khwv los pom, luag tua phom tua li cas peb ua kom lawv tuag seb lawv tuag peb ib ob tug coj los pom, kuv cab ruam taub hau loj luaj. Mas hnub no los yav tom ntej mas kwv tij Hmoob muaj lub hom phiaj rau Hmoob na. Yus yog ib tug neeg tsim los ua neej nyob ntiaj teb lawm, yus muaj lub hom phiaj rau yus. Thaum yus muaj lub hom phiaj rau yus, yus paub tias nyuaj npaum li cas, yus vam kwv vam tij vam niam vam txiv vam tus hlob tus yau caum. Thaum yus mus dhau lawm, yus paub tias nyuaj npaum li cas, yuav npaj rau tej yau tom qab no. Txhob ces thaum ntawd yus txoj kev phem ua qias li Hmoob ua tsis ua lawm. Yog yus yog ib tug txiv neej yawg li nej thiab peb no, Vajtswv Yawmsaub tsim qhov ncauj ib yam, tsim qhov muag ib yam li lwm haiv neeg cov txiv neej yawg. Luag tsim ib tug noov rau luag, luag tsim ib tug noov rau yus. Yus muaj lub hom phiaj tias yus yuav ua lub teb chaws rau Hmoob, xav txog txoj kev ua teb chaws rau Hmoob. Thaum zoo li no yus tsis ntxub Hmoob lawm. Vim yus hais tias ua teb ua chaw mas tsis yog ib lub xeem xwb ua tau, lub xeem yog lub yuav rhuav yus haiv neeg ntag. Es lub hom phiaj muaj teb chaws Hmoob, yuav vam pab no mus tuaj qhov no, yuav vam pab no mus tuaj qhov no. Ib cuab kwv tij tej zaum tsuas muaj ib ob tug siab thiaj tawv xwb. Es luag cov teb chaws vam meej li Amelikas, Fab Kis, Askiv, Russia, Suav, luag nrhiav cov siab tawv ntawm cov siab tawv no los tua luag lub teb lub chaw sib ntaus sib tua, tsim kheej sib ntaus sib tua. Hnub no luag sib muaj riam phom li no lawm, peb yuav muaj riam phom li cas? Hnub no koj los tawv kuv los tawv, wb yog Hmoob ib yam. Koj cia li tig mus ua Nyab Laj es muab lub tswv yim koj tig mus ua Nplog liab lub so, koj yuav tsim kuv li cas? Kuv yog Hmoob kuv ua tiv thaiv li cas? Kuv ho yog Hmoob kuv lub tswv yim wb sib tawm soj, nej paub leej tuaj tod peb paub leej tuaj tod no, nais phoo nej ib yam siab tawv ib yam. Es nej yog Nplog nej yuav tsim peb li cas, peb yog Hmoob peb yuav tsim nej li cas? Thaum zoo li no, cov ntawv ib yam hais ib yam, yus yeej paub meej meej tias Nplog yuav tsim yus ces tsim li no ntag. Lawv yog txiv neej yawg lawm lauj, ho peb yuav tsim Nplog ces peb tsim li no ntag. Amelikas tej kev luag ua tej no mas luag ua heev li heev, luag xyaum tas hnub tas hmo, luag haiv neeg tseem zoo li no xwb. Txhua txhua tus txiv neej yawg uas niaj hnub nim no tseem txawj ua poj niam, txhua txhua tus poj niam uas tseem txawj nrhab ceg rau txiv neej. Puas muaj ib tug Hmoob los muaj pes tsawg tus Hmoob xav li no mas? Peb yuav ua li cas peb thiaj yeej Nplog? Lag luam yeej Nplog, lag luam kom peb yeej Nyab Laj, lag luam kom peb yeej Suav yeej Kampuchia. Peb yuav ua li cas cov Nplog liab rau khau khiab no thiaj tsis tuaj tsis tsim txom peb Hmoob? Thaj tsam phaj xoom ntawm peb teb chaws, thaum ub Fab Kis nyob peb ib txwm tuav, tom qab no Vaj Pov lawv nyob peb ib txwm tuav, niaj hnub nim no caj faj tuav. Peb yuav ua li cas peb thiaj nrog luag muaj? Hnub no peb mus txog teb chaws Nplog luag saib tsis taus peb li. Lub xeem Hmoob Vaj xwb ces luag xav muab tua pov tseg xwb. Yog peb muaj peb teb chaws ne peb coj phem li lawv los coj zoo dua lawv. Cov neeg nyiam haiv mas peb coj zoo tshaj no na. Txhua txhua tus Hmoob Suav peb yuav tag nrho. Txhua txhua tus Hmoob Nplog hlub peb, peb yuav tag nrho. Txhua txhua tus Hmoob Amelikas los peb hlub tag nrho. Vim peb lub teb lub chaw peb yuav tsum hlub neeg. Tus neeg phem tus neeg lim hiam rhuav Hmoob kab lis kev cai, mus ua xeem puav mus xwb qhauj coj los kaw coj los tua pov tseg. Luag cov neeg muaj haiv luag xav li no lawm. Yog vim li no Amelikas lub siab lub ntsws Amelikas xav deb deb, ntiaj teb thiaj pom tias ua zoo li Amelikas coj dav rau. Peb pom tau lawm hais tias cov neeg ntseeg Vajtswv lawm ces yog caum Amelikas qab, lawv lub siab lub ntsws yeej ib nyuag dav zog. Lawv tseem nqaij nqaij los lawv include lawv tus ntxhais rau hauv lawv txoj xa xa nas. Lawv tsis hais lub xeem li peb sawv daws hais lawm. Luag mus ua tau tej lub tsev, tej lub tsev pe hawm Vajtswv nto kaum tawm lab. Luag tsis xav hais tias nej cov Vaj nyob hauv no, nej tuaj qhov no peb cov Xyooj tuaj no. Leej twg muaj nyiaj ces leej twg pab li pab tau xwb. Peb muaj lub hom phiaj, peb lub hom phiaj ua kom zoo. Hnub twg koj thiab kuv peb yog cov txiv tsev, peb tus xib fwb muaj 50 60 xyoo lawm, 30 xyoo 20 xyoo nws yuav tuag peb yuav tuag, peb cov me tub me nyuam tom qab tau tej tsev no coj tuaj qhia rau tej me tub me nyuam tias lub tsev no yog niam thiab txiv thiab yog peb pab pawg ntseeg peb build. Peb Hmoob txoj kev vam rau peb cov me nyuam yog dab tsi mas? None. Puas yog mas? Kab lig kev cai ploj lawm. Kab lig kev cai yeej yuav ploj xwb mas, nej thiaj ua tsis tau, peb thiaj ua tsis tau ib lub hoob khuam peb rab qeej thiab peb lub nruas. Xav kom nej paub Hmoob kab lig kev cai, Hmoob kab lig kev cai es nim no niaj hnub haus dej haus cawv li nej xwb, luag cov neeg paub qab hau los puas xav kawm thiab mas? Puas yog mas? Xav kom no peb muaj teb muaj chaw, muaj lub teb chaws es yog tso cov ruam ruam li nej mus coj xwb ces peb sib tua peb tuag tag xwb, nej tseem tso nej cov xeem mus coj no puas yog mas? Hmoob Vaj yuav rhuav Hmoob Xyooj thiab 18 xeem sib txeeb cob khuam Xeev Khuam ntag. Hmoob Vaj txhua txhua 18 xeem sib txeeb cob mees mauj ntag. Peb cov xeem sib txeeb nim no khuam phib xej xais, kheb phib xej xais xus npoos xwb ntag, peb sib txeeb nais phoo xwb ntag. Yog li no phiv lawm no phiab li cov no tau nais phoo lawm. Peb cov yaj yuav ua li cas yawg Hmoob Xyooj ntawd thiaj li ploj peb thiaj tau ua tus nais phoo xwb? Puas yog mas? Kuv aib npawg uas Vam Lauj no, phooj ywg tawv no, tau nim no nais loib lawm. Yawg yog Hmoob Vwj, yuav ua li cas yawg thiaj li ua no ploj peb tau mus ua yawg tus nais loib xwb? Cov tswv yim quav dev, tswv yim qaib, tswv yim o, tswv yim tsis muaj hom phiaj li no, ua peb Hmoob tuag tag ne. Ua niaj hnub nim no los peb 18 xeem nyob rau hauv zej hauv zos tsis yog thuam lawm, puav leej yog kuv cov phooj ywg xwb. Nej tsis ua tau quav dab tsi rau peb mas? Ha, puas muaj ib tug 18 xeem tej xeem qhov twg tias kwv tij Hmoob na, zoo thiab phem los peb yog Hmoob lawm na, tawm rooj plaws tsis ntshai tuag li ntag, nqua hu kom Hmoob mus Hmoob cov tab laj xwb, tsis tau teev tias tsis pub Hmoob mus cov Nyab Laj li no li, kom Hmoob mus Hmoob cov tab laj txog tau kawg. Lo lus no lawv twb tsis kam hais na. Cov no nej tseem hais tias yog nej cov coj thiab los? Puas yog mas? Lo lus no lawv twb tsis kam hais na. Ua tus coj ces ua tus coj pam tuag xwb. Yog yus yog ib tug coj yus txhav npaum li no, tau teb tau chaw cov no coj ces tuag xwb lawm. Yus yog ib tug coj, yus zoo thiab phem yus sawv cev represent 18 xeem, 18 xeem ces tas peb cov Hmoob nyob rau tiam tam sim no sab teb chaws no lawm. Luag muab Muas Tuam Thawj lawv cov no, luag muab Vwj Mais lawv cov no, luag muab peb Hmoob xa tsib rau txhiab tus rov qab mus teb chaws Nplog, peb 26 tus me nyuam Hmoob thiab poj niam Hmoob lawv xa lub 12 hlis ntuj xyoo 2005 mus, peb cov coj no yeej tsis kam hais ib qho dab tsi. Tsam ej ntsis tsis tau mus o poj niam niam yau, tsis tau mus deev hluas nkauj tim ub thiab tsis txhob hais dab tsi. Yus los ua tus coj kom yus tau taug tau hau xwb na. Puas yog mas? Cov coj ruam li no ces coj Hmoob tsis txog qhov twg li. Neeb yaj li pab txiv tub no mus tiv cia li ploj lawm. Nyob hauv peb lub siab lub ntsws peb yeej paub meej meej tias Nplog muab lawv tsim txom lawm, peb yeej paub tias lawv ho yuav mus dab tsi, tab sis lawv lub txim no zoo li cas, txawm Nplog muab txhom muab tua los cov no yuav ua teb ua chaw peb muab tua pov tseg lawm. Es zoo li no tab sis peb yuav tsum nrog hais rau ntiaj teb. Tsis txhob hais ua tsom ntsis ces kuv tsis tau mus xyuas kuv tus niam mos ab nyob pem Phoos Xas Vas. Es cov zoo li no nej tseem hu lawv pab tha thiab. Muaj noj muaj haus tseem rub lawv tuaj pem toj os. Vim peb tso cov ruam li no los coj peb Hmoob thiaj poob peev nyob tsis muaj teb muaj chaw ntag. Cov ntse li peb no es li Vaj Pov Paj Kaub, Muas Paj Kaub Hawj lawv cov no, li Vwj Paj Cai lawv cov no los coj peb tias cov no cov phem ces cov ruam muab tua pov tseg ne puas yog? Niaj hnub nim no cov Hmoob hais tias pes tsawg tus tias yawg Nom Phiab no mas nkim peb khob cawv no coob li, yus niam yus txiv hais thiab si. Tab sis luag haiv neeg li cov neeg ntseeg Vajtswv, luag haiv neeg muaj teb muaj chaw mas lawm, peb xav tau cov neeg zoo li ntawd na. Cov zoo li no mas thiaj li muaj lub hom phiaj rau yus haiv neeg. Cov zoo li no mas thiaj li nce khaib los nce tau. Cov zoo li no thaum twg lawv tuaj muab yus zos tua plig ploog mas cov no thiaj cov pw nthi es tua kom tau ib ob tug pauj kua zaub ntsuab puas yog? Tsis tau khav qhuas xwb. Peb nyob peb teb peb chaw xyoo 1978, nyob rau peb teb chaws Moos Mauj kuv twb tham ntau lawm. Nyob hoom tuaj ywj ib hnub peb yeej tsis thim xav ras li peb cov coj no lawm, nais phoo nais phan colonel ntawd tias, Ub, cov hluas lawm, ua cas peb nyob tau xyoo 1975 los ti hnub no tsis muaj lub nyob hoom tuaj ywj ib lub roob dhau ib lub roob li no? Nej nrog ceev faj nrog xyuas tso cov hluas mus ncig lub roob saib. Tsuas tham txog next week es peb yuav pam tuag peb yuav hais xim peb hais li cas xwb. Tham txog next week yawm yij tuaj yuav tawg cawv tawg li cas xwb. Kaj ntug luag phom nrov pig poog qhov txhia qhov chaw xwb puas yog? Yus yog nais lob nais phan yus tsis muaj rab phom li lawm, rab yaj phom los ntshe tseem coj mus pauv poj niam lawm. Thaum zoo li no ces tau cov twg? Tau cov zoo li Peter Nom Phiab lawv cov no, yog cov txom txom nyem, cov hlub hlub Hmoob tsis xav ua nom ua tswv, thiaj li nyob nyob tua tus Nyab Laj tuag, nyob nyob tua tus Nyab Laj tuag, nyob nyob tua tus Nyab Laj tuag xwb. Peb teb chaws kuv paub zoo hais tias leej twg yog tus tua Nyab Laj tuag. Cov niam cov txiv cov saib tsis taus, cov tias tus no mas ub txom nyem rau tsis muaj zog ua teb, tus no mas tsis nyiam tawg dej tawg cawv, tus no mas tsis nyiam ua yuav niam loj niam yau. Cov no yog cov coj peb tuaj poob rau lub teb chaws no. Cov no yog cov mus zov nyas zov tiag tiag, Nyab Laj tuaj luag tuag Nyab Laj tiag tiag. Peb ntshaw cov neeg zoo li no, peb tsis ntshaw cov neeg uas muaj yaj phom pauv poj niam. Peb nyob rau peb teb chaws xyoo 78 Nyab Laj tuaj tua peb teb chaws. Tag nrho peb teb chaws ntawd ntshe yus xyov muaj pes tsawg caum phav leej los. Kuv nyuam qhuav pom ob tug los peb tug Hmoob tua Nyab Laj tuag. Peb mus zov nyas qhov no, xyov, tau kuv pom xwb ces kuv saib pem qab no twb muaj ob yawg nyob ntawd. Cov no tseem khoom dab tsi kuv xav teb rau tuag kiag ib tug ib tug kiag lawm. Peb mus txog puag tim roob ntawd, yawg no wb mus nyob rau ntawm ib sab qhov no, wb nyob puag tim hlob Txoov Tuam lawv lub tsev no. Muaj ob tug ntsov tom no tuaj sawv dab tsi tid ntse ntse no, wb muab rab phom yim teg khuam ntawm no ces wb lam tso yaws zog teg pw nthi tid ntag li yug li. Ib yawg ces khiav khiav nkag pem ntag li puas yog? Hnub no saum peb qaum zos Nyab Laj tuaj tab rau phom 32, phom o txais nyob hoom mas luag tua tas li tas li xwb. Muaj ib yawg kwv tij tas tas laus no li, tshuav ib rab npas zus kas, vaj pheem kom sawv daws no mus tua na, tua tej zaum khiav. Mus thaum twg cov nom cov tswv cov ntse cov koom mos das koom los dias twb tsis muaj cuab kav mus nyob pem roob xauj tsam lawv hlis phom tuaj raug. tso tus yawm kwv tij nqa rab npas zus ka mus de zus de zus cov tom qab no ntshai tuag poob qab zus poob qab zus, qais hli nrig yawg npas zus ka mus txog ntua ntawm rooj vag, sawv kiag ob peb tug ntse ntsees ntawd, npas zus ka npog nkaus. Tig ntsia nram qab tsis muaj ib tug tua li ces yus khiav ko taw liab ces dawm pob zeb los ntshav liab vog los lawm. Peb toob kas cov zoo li tus no, peb toob kas cov mus zov nyas es ib tug tuaj txog ntawd teg ntxeev hlo, peb toob kas cov nyob saum roob teg hlo ntxeev hlo tim hlob Txoov Tuam lawv lub tsev. Ok, kwv tij Hmoob sawv daws tham ntev lawm sis puav leej tham zoo xwb. Peb ua neej nyob, peb txhob khaws keeb kwm coj los coj na. Txhob ua dev caum kauv caum pes tsawg los tsis txog txij twg lawm. Txhob phem lim hiam rau yus tej tub es yus ho tsis phem lim hiam rau mab sua tej tub. Saib yus tus vauv, saib yus tus vauv Hmoob kom saib tau ib yam li yus saib Khib Dub tus vauv. Es luag tuaj yuav tus ntxhais, luag ua yus tus ntxhais sawv tsis taus li los yus tus vauv Hmoob hlub hlub li, luag plhws plhws luag maj mam li. Tso tuaj txog ces yus muab nplua. Peb txoj kev phem lim hiam, txoj kab li kev cai communist tso tseg. Yus teev yus tus dab, txhob teev tus yuav tom yus. Tus yuav tom yus, yuav ua rau yus me tub me nyuam puas tsuaj, tso tseg mus. Peb ua neej nyob ntshaw cov hlub haiv. Cov hlub haiv yog cov siab loj cov siab dav, cov tsis ntshaw nom ntshaw tswv tab sis ntshaw haiv rau peb Hmoob. Txhob muab cov no tua tua pov tseg lawm. Nej cov mus thawj thiab, thawj thiab 65,000 xyoo los ti nkaus li yawg Cob Leej Hawj thiab yawg Xeem Npav Yis Lis Hawj lawv cov no, txog thaum kawg lawv muab yus tso pov tseg, tsis ceev faj tsis nrhiav kev tawm luag tseem muab yus tua. Ok, es txhob phem phem txhob lim hiam, hlub cov neeg uas hlub yus haiv. Hlub tus es muaj noj yus rub rau saud los tsis kam zaum, tseem nab thwm niam nab thwm txiv, nab thwm tias nej yog cov no es cia peb sawv. Hlub tus es muaj rooj noj rooj haus ces caw rau los tias kuv haus me ntsis xwb nej, es kuv tsis haus ces kuv ua tus tsav tsheb. Hlub tus mus pom yus cov Hmoob txom nyem los kua muag. Hlub tus yus nim no luag yeej tsis vam phem dab tsi, vam phem tua luag ib yam li luag cov tub rog vam phem tua yus. Nej puas xav tias muaj Nplog nyob hauv nroog Ntxaib no niaj hnub tuaj nrhiav Hmoob mas? Yes. Nej puas xav tias muaj Hmoob nyob nroog Ntxaib no niaj hnub tuaj nrhiav peb Hmoob mas? Absolutely yes. Peb Hmoob puas muaj mus cov nyob tim Nplog niaj hnub nrhiav Nplog tua mas? Tus puas? Puas yog mas? Mas yog li no mas yus tso luag tseg los tsis tso yus tseg. Qhov tseem tseem ceeb rau yus haiv Hmoob, Vajtswv Yawmsaub tso yus rau ntiaj teb, es muab cov lus Hmoob no rau peb hais, es muab txoj kev coj rau peb coj, kom peb muaj peb ib haiv, peb muaj teb muaj chaw. Txhob ntxub Hmoob lawm, coj lub siab kom dav, kom peb nrog luag muaj teb muaj chaw. Txhua txhua tus txiv neej yawg, txhob xav txog ua tshoob ua kos, txhob xav txog kev yuav mus pam tuag, txhob xav txog kev yuav noj yuav haus, xav txog yuav ua li cas kuv thiaj tiv thaiv tau lub moos li no li no. Es kuv thank you so much, ua tsaug rau nej mloog kuv hnub Friday no thiab. Qhov no ces tag cov tseem ceeb lawm los ua li nag hmo kuv hais thiab. Ua neej nyob ces kuv xav nyob thaum 8 teev txog 11 teev dhau no tod ces xav tuag mus tag kis yuav txog 8 teev mas rov qab tsim los xwb. Rau qhov lub caij hais lus na. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, txhob rau mus qhov twg ib pliag kuv mam tshawb xov xwm twm peb mloog seb hauv nag hmo lawv tsib rau tus tog Republican tuaj sib debate Texas mas haib tiag tiag. Haib tiag tiag. Donald Trump, Senator Ted Cruz, coob coob tus lawv muaj tsib rau tus twb coj khwv khwv no yam sib cav sib cav mas tshuav sib ntaus. Tus si txhob tawm tu siab, lub 11 hli ntuj tim rau tim xya tim yim no, luag xaiv tau tseem tog Republican, tseem yog Donald Trump, tseem yog Ted Cruz, tseem yog Hillary Clinton los, thaum ntawd luag rov qab yog tib tug Amelikas xwb, txhob lam mus thab li. Txhob lam mus tias, Hey, Donald Trump, koj tau pab thab lawm, kuv muab Senator Clinton lawv tua, luag hu kiag tas npluaj muab koj ntxeev tis qaib ua ntej. Luag yuav phem li peb Hmoob na, es yuav Hmoob yuav Hmoob tua na. Luag yog Amelikas, luag yog tsov, tsov tsis tom tsov neeg ua noj nqaij hos. Cov tsiaj noj nqaij yog. Hais li no xwb, thank you so much hos, es ua tsaug rau cov sponsor thiab noog lawv hos.